Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Shalom, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le nyi ma co ha hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2022 hk'awꞈ December pa 18 nyi, shinˉ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo suh nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ, ka naˉ 23. Yawˇ k'oˆ ve, Nyi loˬ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu la leh, yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ oˇ ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ meh piˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ lo le? Teˇ pawˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma lonˉ nyiˇ g'aˇ veuꞈ daꞈ k'aˇ daꞈ te veuꞈ jiˇ k'aˇ jiˇ sheˍ leh, hotel lonˉ teˇ maˬ ve restaurant leh caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo mui taˍ leh, ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve awˬ chawˇ teˇ g'aˇ chi po htoˇ nuˉ nehˬ mehˆ yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve te ve le. Aˬ htoꞈ ma ve hpiˇ seꞈ aˬ seˍ seˍ aˬ htuˉ aˬ seˍ seˍ cawˬ le. Aˬ htoꞈ ma ve awˬ lawn te choˬ kaˬ lo caˇ chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ k'oˆ ve, Yaꞈ nyi ngaˬ ve yaˇ paˍ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve pa taw, yaˇ paˍ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon paw nyi te leh choˬ kaˬ lo ngaˬ hui nehˬ naꞈ uˉ te daꞈ leh caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ htaˇ yawˇ ve awˬ chawˇ chi k'oˆ piˇ, Oˇ, nawˬ ve yaˇ paˍ nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve law. Happy birthday ha lehˬ ve paw nyi hpehꞈ piˇ-oˆ, hk'aˬ le nawˬ ve yaˇ paˍ k'oˆ piˇ a htaˇ, yaˇ miˇ ma k'oˆ ve, Eˇ, ngaˬ yaˇ paˍ chi nyiˇ hk'awꞈ biˇ ve, maˇ uiˍ sheˍ pa taw choˬ kaˬ lo laˬ leh paw nyi te chehˇ k'o, yawˇ htaꞈ tiˉ nyi chehˇ, yawˇ htaꞈ tiˉ haꞈ shaˉ chehˇ k'o, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te caˇ leh dawˬ leh hk'aˬ hk'e te leh ha lehˬ ha k'a pyawˬ g'a-oˬ. Chi pa taw yawˇ htaꞈ aˉ hk'awꞈ yawˇ awˬ pi geh ceh teh, yawˇ awˬ pi geh haꞈ shaˉ tcuh taˍ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui choˬ kaˬ lo ca caˇ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ paˇ paˇ te leh ha lehˬ ha k'a caˇ chehˇ dawˬ chehˇ ve, happy birthday party teˇ hpaˍ te ve kaꞈ yaꞈ nyi awˬ co-e cawˬ chehˇ-oˬ le naˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve awˬ co-e Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ ha lehˬ ha k'a ti caˇ ti dawˬ ve, ha lehˬ ha k'a liꞈ guiˇ ve pyawˬ ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e ve teˇ kaˬ lo chehˇ taˍ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ k'o teˇ kaˬ teh leh nawˬ hk'aˇ nawˬ te chehˇ ve k'o, chi ve chaw g'uiˬ yawˬ tuˬ maˇ cawˬ leh laˇ. Ngaˬ hui awˬ pon paw la ve, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw yaˇ ve awˬ suhˍ shaˍ pfuhˇ la ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ kaꞈ meh ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo paw la tuˬ ve awˬ pon, maˇ paw la sheˍ ve suhˍ ha hk'awꞈ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ha lehˬ ve awˬ yanˇ chi k'o ha lehˬ ve htaꞈ te chehˇ htaˇ, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ leunˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Yeˍsuˆ Christmas pawehˇ htaꞈ te ve, Christmas teˇ geh awˬ caˇ ve, Christmas laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, Christmas teˇ geh liꞈ guiˇ ve te chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve le k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍhtaˆ Maˍriˆ ve yehˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maˍhtaˆ meh ve awˬ viˉ ma teˇ g'aˇ awˬ hk'a leh, teˇ caꞈ teˇ tawˇ tuˬ ve htaꞈ ceh tiˉ uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh yawˇ nyi ma shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ hpehꞈ chehˇ ve, Yeˍsuˆ yuˇ ve yehˬ hk'aw gaˬ la-oˬ ve chehˇ a ve k'oˆ ve chi htaꞈ leunˇ taˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ k'oˆ piˇ le. Maˍhtaˆ-oˬ, Maˍhtaˆ-oˬ, nawˬ lehˬ awˬ lawn maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ ceuˬ tiˉ loˍ ve, loˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ Maˍriˆ g'a taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Oˇ Yuˇdaꞈ chaw hui teˇ hpaˍ kaꞈ Meˍsiˉyaꞈ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ lawˬ jaˇ ve awˬ yanˇ cawˬ taˍ ve awˬ lawn k'o, Yuˇdaꞈ mvuhˇmiˬ htaꞈ Baˍbuˍlonˍ jawˇmawˇ Neˍbuˆhkaˍneˍsaˍ bawˆ k'ai bawˆ yuˬ k'ai ve, Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ shu mvuhˇ shu miˬ lo awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve awˬ yanˇ teˇ hpaˍ te leh, yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'awꞈ la ve, Yeˍruˆsaˍlehnˍ bon yehˬ htaꞈ k'awꞈ gu te ve le. Yeˍruˆbaˍbeˍlaˆ hui, Neˍhaˍmiˆ hui k'o Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ htaꞈ k'awꞈ gu kawˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e htaˇ awˬ leh meuˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve prophet ve tawˇ hkawˇ g'a kaˇ ve, Maˍlaˍhkiˆ awˬ co-e htaˇ chi, oˇ Paˇshaˇ mvuhˇmiˬ Baˍbuˍlonˍ mvuhˇmiˬ lo awˬ shu ceˬ te leh k'awꞈ la leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo chehˇ a ve, bon yehˬ htaꞈ hk'a leh maˇ gu, bon yehˬ htaꞈ hk'a leh maˇ te, laˇ venˇ htaꞈ hk'a leh maˇ gu maˇ te, leuˉ leh bon yehˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve hpu tanˇ hpu loˍ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ te. Chi pa taw, bon yehˬ kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ muiˬ caˇ chehˇ ve ceˇ. Ca muiˬ caˇ k'ai ve, htaꞈ Htaꞈ ma taw bon yehˬ hk'aw yawˇ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, paw hkuˇ teˇ hpaˍ, Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ caˇ tuˬ maˇ cawˬ, ca muiˬ caˇ ve oˇ pa taw, teˇ chi pun teˇ pun G'uiˬsha ve mawˇ, G'uiˬsha ve bon yehˬ lo yuˬ laˬ tuˬ, Maˍlaˍhkiˆ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ taˍ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha ve mawˇ teˇ chi pun teˇ pun bon yehˬ hk'aw shaw hpoˆ taˍ ve htaꞈ caˇ leh kanˉ hk'a dehꞈ te cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve, dawˇ hk'aˇ chi teˇ maˬ Maˍlaˍhkiˆ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ keu piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, uˉ peunˍ hpawˇ lo kaꞈ hk'aˬ hk'e dawˇ le. Yawˇ hui htaꞈ oˇ yawˇ oˇ ve awˬ puˍ lonˉ Daˍviˆ ve awˬ co-e htaˇ ve Daˍviˆ ve k'aw jaw htaꞈ k'awꞈ mui tuˬ ve, Daˍviˆ ve awˬ yaˇ awˬ duˬ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ caˉ jawˇmawˇ te tcuh laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ hk'a shuˍ shuˍ, Daˍviˆ ve awˬ hk'oˆ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ tawˆ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. K'o, awˬ yanˇ oˇ ve awˬ hk'aw lo htaꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le k'o, G'uiˬsha lehˬ dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ, G'uiˬsha anˇ tuˬ te puiˉ ve anˇ tuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ te leh, aˉ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ ve, Meˍsiˉyaꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ kaꞈ dawˇ law chehˇ ve. Awˬ lawn k'o, Daˍviˆ ve awˬ hk'eun hk'aw lo jawˇmawˇ tawˆ la tuˬ ve jawˇmawˇ hk'eun kaꞈ awˬ caˆ cheˇ uiˍ ve law. K'o, G'uiˬsha anˇ tuˬ te puiˉ ve, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui caw ku laˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, maꞈ bawˆ maˇ g'a kaꞈ mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw hui aꞈ kawˆ suh tcuh leh kawˆ hpaw-e tcuh ve hk'e le, laiˉ ceuˬ ve anˇ tuˬ G'uiˬsha te puiˉ ve pa taw, G'uiˬsha oˇ hk'e te laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui dawˇ ve. Peuˬ k'o, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'a tuˬ, laꞈ caˇ vawˆ a leh g'a tawˍ daꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, laꞈ caˇ vawˆ a leh k'awꞈ tawˍ daꞈ ve pa taw, le, Maˍkaˍbeˍ hui g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ tawˍ daꞈ taˍ ve awˬ co-e kaꞈ cawˬ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ heˆ, Meˍsiˉyaꞈ yaꞈ la tuˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htaˇ laˬ naˍ maˇ shiˍ, gawˇ lehˬ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ leh law taˍ ve, Luˉkaꞈ liꞈ awˬ hk'aw g'aw nyi le. Suˉmonˍ meh ve paw hkuˇ lonˉ hui, Aˍnaˆ meh ve paw hkuˇ ma hui teˇ hpaˍ, a shaꞈ mawˇ jaˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve Meˍsiˉyaꞈ yaꞈ la tuˬ ve htaꞈ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo, awˬ yanˇ htaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve hk'aw ce law taˍ ve k'oˆ ve chi cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Meˍsiˉyaꞈ paw la tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi, nyi ma awˬ hk'aw lo teꞈ chehˇ nawˇ chehˇ ve awˬ cawˬ ve, yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ hto laˇ ve maˇ kaˇ leh, gawˇ maˇ kaˇ-oˬ, maˇ g'a kaˇ-oˬ ve awˬ yanˇ hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, a shu k'ai taˍ ve Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo, nyi nawˬ nawˬ hui awˬ pon yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ yoˬ naˉ, yaˇ miˇ haˉ teˇ g'aˇ yaˇ hu leh yaˇ paˍ teˇ g'aˇ paw la tuˬ yawˇ htaꞈ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ g'a meh piˇ tuˬ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ tcuhˉ kuiˬ lehˬ, ngaˬ nawˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 23 chi ve chaw Iˉsaˍyaˆ liꞈ suhˍ 14 awˬ hk'aw lo ve htaꞈ cuˇ leh k'oˆ taˍ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chaw G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve, maˇ chiˇ baˬ laˇ-oˬ naˉ, G'uiˬsha chiˇ baˬ ve htaꞈ pa taw, shu mvuhˇ shu miˬ lo shu ciˍ g'a te ve, shu mvuhˇ shu miˬ lo suhˍ chi chi hk'awꞈ g'a chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ pawˆ G'uiˬsha Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve, G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ k'awꞈ peu laˇ tuˬ ve chi ve chi ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ-oˬ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ yonˍ ve. Awˬ lawn k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na, G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ, G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ maˇ peu leh awˬ kaˍ awˬ nu ve buiˇshaˆaˉnaˆ G'uiˬsha oˉ k'oˍ pui k'ai htaˇ, G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve g'a hkanˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo k'awꞈ loꞈ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha chiˇ baˬ ve, Saˍsonˍ kaꞈ G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh G'uiˬsha chiˇ baˬ piˇ ve pa taw, awˬ leh meuˇ htaˇ G'uiˬsha geh k'awꞈ lawˬ hkawˇ leh G'uiˬsha oˉ k'oˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ piˇ leh Hpiˇliˇtiˆ chaw htaꞈ te luˬ taˍ ve yoˬ maˇ heˆ laˇ. Suhˉ jehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ co-e k'awꞈ peuˬ leh, paw hkuˇ Eˇliˆ ve awˬ co-e k'awꞈ gaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi maˇ gaˬ la. G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ gaˬ la ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha chiˇ baˬ laˇ-oˬ tehꞈ dawˇ chehˇ ve yanˇ htaˇ, Saˍmo-eˍlaˆ ehˉ k'awꞈ paw la ve maˇ heˆ laˇ. Saˍmo-eˍlaˆ ve awˬ co-e htaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ mehˍ. G'uiˬsha yaꞈ nyi hk'a ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hpiˇliˇtiˆ chaw hui htaꞈ G'uiˬsha mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ tcuh piˇ ve htaꞈ te leh Eˇbaˍneˍzaˍ tehꞈ k'oˆ ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ chehˇ ve yoˬ, G'uiˬsha maˇ chiˇ baˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ dawˇ nawˇ tcuh ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kaꞈ le, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve chaw geh ngaˬ teˇ geh chehˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ Awˬ pa kaꞈ teˇ geh chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi Liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ chiˇ baˬ-oˬ. Teˇ geh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na laˇ k'o, maˇ nyi piˇ kaꞈ G'uiˬsha chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve. Teˇ pawˆ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh maˇ heˆ-oˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ geh paw la taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ maˇ chehˇ chehˇ te leh Christmas te tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ ve pa taw, paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ ngaˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw awˉ lawˉ peu teˇ maˬ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ maˇ guiˇ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ 21, 90 awˬ hk'aw lo, miˬguiˬ chi awˬ yanˇ leh htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ nawˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ tuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma loˍ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a na yuˬ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve chaw geh G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ chehˇ ve chaw geh Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve. Chi mvuhˇ 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, suh ve aˉ g'uiˬ ha lawꞈ hk'oꞈ hk'aw lo g'a k'ai puiˉ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, naˬ la gawˬ la kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, suhˆ cehˬ ce kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, mawˬ tawˍ kaˇ teˇ ceuˬ ceuˬ hpehꞈ kaꞈ G'uiˬsha chehˇ taˍ ve, G'uiˬsha chehˇ taˍ ve pa taw shonˇ k'ai ve maˇ cawˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ sheˆ laˇ ve hk'awꞈ k'aw ceh chehˇ taˍ ve, chaw Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ meh htaꞈ kuˬ ve chaw hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ piˇ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve, chi hk'e le ve G'uiˬsha ngaˬ geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ peuˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve hk'e, nyiˇ maˬ teˇ maˬ yuˬ law k'o, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui hpawˇ lo chehˇ leh ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ ve 41, ka naˉ 10 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ le. Taˇ kawˆ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ hui geh chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ nawˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, nawˬ hui teꞈ chiˉ kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ ga laˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ leh ponˬ laˇ tuˬ yoˬ. Taˇ kawˆ, taˇ dawˇ haˍ, taˇ dawˇ hkiˉ. Nawˬ hui geh chehˇ a ve, nawˬ hui htaꞈ ga laˇ tuˬ ve nawˬ hui hpawˇ chehˇ a ve. Hk'e pa taw G'uiˬsha ngaˬ hui hpawˇ chehˇ k'o, a shu ngaˬ hui htaꞈ g'aˇ hpehꞈ tuˬ le? A shu ngaˬ hui htaꞈ tawˍ daꞈ hpehꞈ tuˬ le? Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha yaꞈ nyi ngaˬ hui geh chehˇ taˍ. Ngaˬ hui hpawˇ chehˇ a ve, yaꞈ hk'aˇ yawˇ htaꞈ yonˍ tuˬ ve, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ ve, yawˇ htaꞈ g'aˇ va tuˬ ve tiˉ k'o loˍ ve mehˍ. Yawˇ htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ hpaˆ maˇ geuˇ chehˇ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ laˇ-oˬ k'oˆ ve, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'a taˍ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o kaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 13 maˬ, ka naˉ 5 maˬ awˬ hk'aw lo, awˬ lawn k'o, ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˇ hpaˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ baˬ tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ hpaˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ baˬ k'oˆ ve ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha g'a taˍ peuˬ. Bon maˍ ve liꞈ 31 maˬ, ka naˉ 6 awˬ hk'aw lo kaꞈ, taˇ kawˆ k'oˆ ve haꞈ haˉ ve nyi ma cawˬ piˇ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ baˬ taˇ. Hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ ngaˬ kaꞈ nawˬ geh chehˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw, Christmas te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui te k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ taˍ ve, aˉ hk'aw tehꞈ aˉ lehꞈ maˇ g'a. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te ve chaw k'o, Christmas te ve pawehˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo awˬ shehˍ hpaˇ paw nyi chehˇ a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ htaꞈ te ve, taˇ pyawˬ te ve, caˇ pyawˬ te ve, a shu yawˇ te gaˇ ve hk'e te leh G'uiˬsha a loˍ htaꞈ maˇ te tiˉ k'o, nawˬ te ve pawehˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˇ chehˇ. G'uiˬsha maˇ chehˇ ve paw nyi lehˬ awˬ bon maˇ cawˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve G'uiˬsha chi ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ laˇ peuˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ teh taˍ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ ve taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha htaꞈ baˬ taˉ leh ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui teˇ hpawˇ k'ai tuˬ kaꞈ taˇ dawˇ nyi. Hk'aˬ k'ai kaꞈ maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve awˬ hk'aw ceh tiˉ ngaˬ hui geh chehˇ ve Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ htaꞈ te g'a piˇ-oˆ. Chi hk'awꞈ ve Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a dawˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ piˇ-oˆ. Paw nyi ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ yoˬ. Eˇmaˍnuˍeˍlaˆ k'oˆ ve lehˬ ngaˬ hui geh hk'aˬ htaˇ kaꞈ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui oˉ k'oˍ pui leh, ngaˬ hui geh chehˇ ve G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ-a veuˬ tehꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ pon daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve pa taw, chi teˇ shiˉ kaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, hk'awꞈ nyi gaꞈ ponˬ k'ai taˉ peuˬ leh teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi k'oˆ ve shinˉ nyi ve mvuhˇ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ chi htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ miˬ ve, miˬguiˬ mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ mvuhˇ miˬ teˇ hpaˍ g'a taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, miˬguiˬ ve mvuhˇ nyi k'ai hpawˇ ve chaw teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ, teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi k'oˆ ve shinˉ nyi Sunday chi htaꞈ loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon gu chehˇ hehnˇ chehˇ taˍ peuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui heh paˍ mvuhˇ miˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, shinˉ nyi maˇ gaˬ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, shinˉ nyi htaꞈ loꞈ-e g'a tuˬ awˬ pon hk'awꞈ nyi mvuhˇ hpeuꞈ nyi ma gu ve bon lawˬ ve htaꞈ te ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi chi teˇ nyi awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ g'uiˬ kehˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ te leh teˇ nyi ma G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ ve, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ pon g'a tanˇ g'a loˍ tuˬ ve, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ g'a na g'a henˇ yuˬ ve, G'uiˬsha ve chaw geh teˇ geh awˬ chawˇ paˆ meuˍ nehˬ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ yaꞈ nyi teˇ nyi mvuhˇ hk'a hpeuꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Nawˬ ve bon yehˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, online awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Zoom awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ sheˆ laˇ tuˬ ve G'uiˬsha ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ hpaˍ ve meuˇ g'uiˬ mawꞈ k'aw ha tehꞈ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha yehˇ piˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˇ laˬ leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, aˬ puˍ a pi htaꞈ tanˬ leh ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e, ngaˬ hui ve awˬ hkuiˉ awˬ maˉ awˬ haiˬ awˬ haˆ teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ kaˇ hpehꞈ tuˬ ga laˇ ve hk'e, teˇ g'aˇ le le loˍ ve awˬ to chehˇ sha ve nyi ma dawˇ sha ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ mehˍ ve a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ piˇ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw a shu yawˇ ve miˇ yaˇ geh ha lehˬ k'a g'a chehˇ taˍ ve, bon yehˬ hk'aw bon g'a lawˬ chehˇ ve htawˇ kaꞈ bon yehˬ hk'aw bon maˇ g'a lawˬ leh g'a hpaw g'aw jawˇ toˇ chehˇ ve heh puiˉ heh lo g'a chehˇ taˍ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve bon lawˬ kuiˬ awˬ ti maˇ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve lehˬ bon yehˬ htaꞈ loˍ ve maˇ heˆ. Nyi ma awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ cawˬ leh, chaw shehˆ g'aˇ nyi ma hawꞈ daꞈ leh teˇ geh bon lawˬ kuiˬ hk'aw G'uiˬsha chehˇ taˍ ve k'oˆ ve pa taw, bon yehˬ hk'aw lo maˇ heˆ kaꞈ, lawˬ k'aˉ k'aˉ awˬ hk'aw suhˉ cehˬ hawˇ, iˉ kaˆ g'uiˬ pfuhˍ paˇ-oˬ, hpaw vaꞈ taˍ kuiˬ teˇ kaˬ lo bon lawˬ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ leh, miˬguiˬ hk'oˆ haiˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha te luˬ leh haiˬ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ G'uiˬsha tawˍ taˍ piˇ leh, hteˇ ve cawˇ ve chaw teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve leh bon lawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha na yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ biˇ la k'awꞈ cawˬ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi tuꞈ chehˇ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ geh teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Teˇ nyi ma ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ hk'a biˇ g'a leh, teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'a gaˬ ve teˇ yanˇ, a shu yawˇ ve awˬ to nyi ma kaꞈ hk'a leh gu g'a hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui ve baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh awˬ ha hpu uˉ peunˍ sheh yuˬ leh bon naꞈ ga laˇ. Teˇ nyi ma teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve nawˬ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ miˇ la piˇ-oˆ. Htaiˍ hk'awꞈ paˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ chi awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hkanˍ yuˬ leh chaw yaˇ hpehꞈ la peuˬ. Yeˍsuˆ bawˆ ve awˬ nyi hk'aw gaˬ la chehˇ peuˬ awˬ chawˇ-oˬ, nawˬ ve yehˬ k'a hk'aw ha leh chehˇ-oˆ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha leh chehˇ-oˆ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Uˉ shiˍ mawˇ sheˍ mvuhˇ cawˬ awˬ jeˬ daꞈ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ gaˬ ve leh uˉ shiˍ mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve Jawˇmawˇ awˬ suhˍ teˇ g'aˇ paw la ve awˉ lawˉ daꞈ kaˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Heˍroˆ hpehꞈ bawˬ jaˇ nyi ma nuˇ chehˇ ve, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ kaꞈ paˍ nuˇ k'ai tuˬ htaꞈ dawˇ leh, Hkriꞈ paw la ve htaꞈ yawˇ ha lehˬ maˇ g'a. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ hpehꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ cawˬ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Uˉ shiˍ mawˇ jeˬ mvuhˇ toꞈ k'aˇ tuˬ k'oˆ dawˇ haˍ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi ma iˉ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ gaˬ ve leh uˉ shiˍ mawˇ jeˬ maˇ heˆ. Nawˬ ve nyi ma hpehꞈ ve Yeˍsuˆ paw la tuˬ awˉ lawˉ htaˇ Maˍriˆ laˇ shiˍ teˇ yanˇ, yawˇ geh cawˬ taˍ ve yaˇ miˇ haꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ luˬ k'ai tuˬ ve htaꞈ dawˇ nyi htaˇ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ yawˇ haꞈ yuˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui cawˬ hpehꞈ paw la ve awˬ nyi hk'aw, ngaˬ hui ve yehˬ k'a awˬ hk'aw ha lehˬ chehˇ cawˬ laˇ. Nawˬ awˬ pon nyi ma sho shaˍ tuˬ hpehꞈ chehˇ ve laˇ. Hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve laˇ. Uˉ shiˍ mawˇ jeˬ mvuhˇ toꞈ k'aˇ tuˬ k'oˆ dawˇ jaˇ leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ maˇ cawˬ leh nyi